Mejuah-juah man banta. Shalom. Jenda, i bas ingan enda, i bas tapak pembangun gerejanta Runggun Kuta Tonggal, tedis kami. Katakenca, ermeriah ukur kami, erkite-kiteken keleng ate Tuhan, banci kita pulung bas ingan enda. Kami Runggun Kuta Tonggal, i bas tahun 2013, enggo lawes nadingken kuta. I bas jenari kami mengungsi ku Uka, lit piga-piga ingan kami mengungsi. Jenari i bas 3 tahun enda dekahna, kami enggo tading i bas daerah enda. Daerah enda gelarna daerah Lomangir. Jadi kami erbakti Minggu i rumah perpulungenta. Erkiteken lanai siat, kami ersura-sura guna ngelitken rumah pertoton. Enggo ersada arih kami kerina, kami ngawan ni perpulungen, enggo persada-sada kami gegeh kami guna ngelitken taneh enda. Taneh enda, enda me swadaya masyarakat, ntah pe swadaya perpulungenta. Jenari erkiteken perkuah ate Dibata, enggo banci kekelengen kami, teman-teman kami, perpulungen i ja pe kam ringan enggo muat bagin guna ngelitken ntah guna mbangun rumah ibadah enda. Jadi man kam kekelengen kami si enggo muat bagin enda, ertoto kami maka tetap pasu-pasu Tuhan geluhndu, pasu-pasu Tuhan pencarinndu, gelah sehat mejuah-juah kami kerinana. Jenari bage enggo idahndu, situasi bas paksa enda, lenga dung bangunen enda, danana pe lenga bo cukup, tapi tek kami Dibata erdahin guna make kekelengen kami i ja pe kam ringan. Gelah kam pe meriah ukurndu, nampati kami, nampati rumah pertoton enda. Sebab rumah pertoton enda inganta ras, inganta kerinana. Jadi enda me pengarapen kami. Janah i bas si e, kataken kami bujur, Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si pedua kaliken. Mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Ras sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. wari sibenaken kebaktian enda. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si Mada Kuasa, seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage, ibagina me manusia e jadi dua terpuk. Bagi permakan nerapken biri-biri bas kambing nari, biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Matius 25 ayat 32 seh 33. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 74. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu-tuhu perkuah. Dem alu keleng ate i bas njagai perdalinen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Paksa teneng, mari ras sibenaken. Paksa teneng nggo dung, mari siakuken dosanta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 190. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka, mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuNa. Jeralah kita i bas dosa-dosanta nari, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Tuhan, sebab Tuhan kap penebusta. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 86. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata pengogen si pemena, si nibuat i bas kitab Esekiel, Esekiel 34, ayat 11 seh 16, enda pengogen secara tunggal, iogeken kami jenda nari, ras-ras kita kami erban sorana, bagenda Kata Dibata. Permakan si mehuli. Nina Tuhan si Erdolat, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu si ngusihsa, bali ras sekalak permakan ndarami ras pepulung biri-birina, si enggo merap jenari ngasuhisa. I bas wari si gelap dingen cilaka e, biri-biringKu enggo merap. E maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari, jenari Kupepulung dingen Kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbalmbal si meratah. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur, i deleng-deleng ras baluren-baluren, ras i bas kerina mbalmbal si meratah si lit i taneh Israel. Aku jine kap si mpermakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna, e me katangKu, Aku Tuhan si Erdolat. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, sebab Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Terjeng jenda kerna kata enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Sope denga kita seh ku bas pengogen Kata Dibata si peduaken, mari ras kita ertoto. Iangkat kami puji-pujin kami si meganjangna man baNdu, Bapa kami si ni Surga. Erkiteken igejap kami keleng ate Tuhan la erngadi-ngadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka ipeatankenndu denga kami lako banci pulung, jenari pe sada ngenca pengarapen kami, Tuhan. Metedeh ate kami lako jumpa ras Kam, arah kataNdu si kentisik nari iogeken man kami. Talangi pinggel ras pusuh kami, Tuhan, gelah kataNdu e banci ialoken kami. Jenari la ate kami jadi tegun si megi-megi ngenca, tapi ate kami jadi pelaku firmanNdu. Gelah alu bage tuhu-tuhu kami nggeluhken geluh kami, rikut ndalanken si ngena ateNdu, khususna man kemahenNdu si la lit gegeh, ras kengasupenna seakatan ngandalken gegeh kuasa Kesah Si Badia si ngurapi kemahenNdu. Pasu-pasu persikapen kemahenNdu, Tuhan, gelah payo penehkenna kerna kataNdu, jenari ermulia, erkuasa kataNdu, ras alu bage iangka kami, uga kami harus ndalanken kataNdu e. Sebab reh kami ngendesken pertoton kami enda erkiteken kami enggo sikap megikenca. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si man ogenken i bas pengogen si peduaken ibuat i bas Padan si Mbaru nari, Matius 25 ayat 31 seh 36. Adi seri cetaken bukunta halaman 51, Padan si Mbaru iogeken kami menaken i bas ayat 31. Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari, biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenNa doni enda. Sabap asum melihe Aku iberendu man Aku, asum muas Aku iberendu minem, asum tandang Aku idilondu kesilang ku rumahndu, asum manjang-anjang Aku iuisindu, asum sakit Aku iadep-adepndu, janah asum Aku i bas penjara idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, diganai Kam idah kami melihe, jenari ibere kami man, tah muas jenari ibere kami minem? Diganai Kam idah kami tandang, jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis jenari ibereken kami uisNdu? Diganai Kam idah kami sakit ntah i bas penjara jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana Raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sabap asum melehe aku la iberendu man. Asum muas aku la iberendu minem. Asum tandang aku la idilondu kesilang ku rumahndu. Asum aku la ruis la iberekenndu uis man bangku. Janah asum aku sakit ntah i bas penjara la idahindu." E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndiganai Kam idah kami melehe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap Raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, Aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari Minggu si sendah, e me wari Minggu pendungi tahun gereja. Sekali ngenca dalam sada tahun. E maka minggu si reh kita enggo memasuki Advent pertama. Sebagai tema nina ukumen i bas wari pendungi. Temanta enda pe agak sulit ka nge enda rikutken kegeluhenta adi ngerana kita kerna ukumen, enda biasa kal enda sialoken secara negatif. Siertiken secara negatif bahwa ukuman itu biasanya tidak ada yang positif. Ukumen biasana e mekapken siksa man kalak si ngelanggar undang-undang. Siksa man kalak si ngelanggar aturen. Man kalak si ngelanggar hukum yang berlaku. Erbage jenis hukumen si isehken hakim man sekalak terdakwa si enggo ngelanggar undang-undang. Banci saja ibuang ku ingan si ndauh, ya, iisolasi, ya. Terisolasi ia ku bas sada ingan, gelahna lanai banci ia berinteraksi ras kalak si deban. Banci hukumenna ipenjara, tergantung ku bas kesalahen si ibahanna. Banci 3 bulan percobaan, banci 6 bulan, banci 1 tahun, banci seumur hidup, banci pe hukuman mati. Jadi, adi ngerana kita kerna ukumen, tentu lit je dua pihak. Pihak si pertama e mekapken nandangi si terhukum. Pihak si peduaken e me nandangi si ngukumsa. Nah. Adi sitarik secara positif, ndai kita ngerana secara negatif, ukuman itu biasanya kita maknai sebagai negatif. E maka ula kita heran, kalak si enggo iukum amin pe ia enggo bebas, ndarat i bas penjara nari, megati kal kita alergi jumpa ras kalak si ndarat i bas penjara nari. Kebiaren ia residivis, kira-kira bage. Nah. La sisikapi alu positif. Sementara, adi sisikapi secara positif, dua pihak enda ndai, nandangi si terhukum, bage pe si ngukumsa, ada faktor yang positif. Apakah itu? Adi nandangi si terhukum, adina simaknai secara positif, si terhukum pe maknaina secara positif, erkiteken kesalahenna maka ia iukum, tentuna lit je pertobaten. Lit je tekad darat kari aku i bas ukumen enda nari. Berubah aku. Jera aku. Enda untuk si terhukum. Untuk si menghukum pe, adi secara positif, harus lit je unsur keleng ate. Keleng ate waktu ndabuhken hukumen e. Ula hukumen gelah ko dung. La lit je unsur keleng ate. Tapi adi lit je unsur keleng ate, tentuna sekalak penghukum rutang pusuhna adina si terhukum e pagi ndarat, mulihken ka ia ku bas sebulan nce ia darat, nce mulihken ka ia erban kejahaten. Enda me duana pihak ndai adi isikapi alu positif. Senina ras turang, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi ndai enggo kita ngerana kerna terhukum dan si ngukumsa, apakah seperti ini yang dimaksudkan i bas tahun pendungi gereja i bas minggu si sendah? Banci sigargari arah. Mulai kita ndai enggo ngoge ogen si pemena ndai ibuat ndai i bas Yeheskiel, ya. Yeheskiel 34 ayat 11 seh 16. Enggo radu ras nde kita ngogesa ibabai liturgis. Sope denga kita seh ku bas pengogen enda, perlu kuakap sigargari mulihi kai latar belakang maka iangkat kerna pengogen si pertama enda ndai, banci sioge i bas Jeremia. Jeremia 23 ayat 1 ras 4 ikataken bagenda, pengarapen kerna paksa si nandangi reh. Andiko, ukumen si ibereken Tuhan man pemimpin-pemimpin si engkernepken, si ngencahken bangsana mesangat kel. Bagenda nina Tuhan kerna pemimpin-pemimpin si mpermakani bangsana, "La kap ipermakanindu bangsangku, enggo ihuntakkenndu janah ipelawesndu ia. Genduari kuukum ateku kam erkiteken kejahaten si bahanndu. Bangsangku si tading denga kupepulung i bas negeri-negeri inganna, enggo kukerapken jenari kubaba mulih ku tanehna jine. Ertuah janah tambah-tambah belingganna, kutangkuhken pemimpin si mpermakani ia, bangsangku lanai mbiar dingen girgir, janah lanai nari ia kuukum, aku kap Tuhan si enggo melasken kata enda." E maka, masuk kita ku bas ogen permakan si mehuli Esekiel 34 ayat 11 ndai, rikutken kai si oge kita ndai i bas Jeremia ndai, maka lit je dua bagian, ya, dua bagian i bas kai si enggo ndai iogeken kita i bas pengogen si pemena. Si pertama, bagian si pertama, e me kapken pemimpin-pemimpin si menindas ras menghancurkan masa depan bangsa Israel, seh maka marpar merap oleh penindasan-penindasan si ialoken bangsa Tuhan. Penindasan yang dilakukan oleh negara Asyur, Mesir, Babel, ise je si ertanggung jawab? Adi nina ndai i bas Jeremia, si seharusna bertanggung jawab adalah pemimpin. Pemimpin si enggo ngehancurken kerina masa depan bangsa Israel tupung paksa si e. E maka, banci sioge i bas Jeremia 23 ayat 1 ndai. E maka bagin si peduaken, tindaken Tuhan ku bas bangsa e sendiri. Tindaken Tuhan ku bas bangsa e sendiri, ku bas bangsana. Jadi lit ndai dua bagin, sada kerna pemimpin-pemimpin yang menindas, yang menghancurkan masa depan bangsa Israel. Yang kedua adalah tindahan Tuhan ku bas bangsana sendiri. Ya. Adi ndai i bas ayat 16 katakenna bagenda, "Kudarami biri-biri si bene, si papak kutaruhken mulihi, si luka kubaluti, janah si sakit kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh kubunuh. Sabap aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Secara spesifik, megati kal enda jadi penungkunen. Kok Tuhan itu kejam ya? Engkai maka kalak si mbur kubunuh? Ula sada-sada ayat ngenca si oge, e maka ndai kubabai kita ku bas pengogen Jeremia, bage pe adi si oge mulihi das nari, lit enda kerina rentetenna. Adi biri-biri e ate-ate empuna erbahan tindaken, me bage. Apai kita si dahinta misalna permakan, ntah melala kambingta, ntah melala asuh-asuhenta. Adi kita si mpermakanisa, me ateta, si dayaken ateta banci. Si geleh ateta banci. Enda pe e si berlaku. Adi biri-biri e ate empuna erbahan tindaken. Ate empuna erbahan ukumen man biri-biri e. Sebab e wewenang si empuna ras e mutlak. Mutlak. I bas je me Nabi Esekiel nehken pengapul, nehken pengarapen, nehken pengajaren man bangsana, gelah jera i bas dosana nari. Bagi sidah Tuhan rusur, keleng kel atena bangsana. Kita pe keleng kel atena. Tapi selalu Dia memberi dua pilihan. Apa itu dua pilihan? Adi nggit kam jera kukelini, pilihan pertama. Adi la kam nggit jera, kukernepken. E i bas pengogenta si pertama. Baik, senina ras turang, si masuki ka ku bas bagian khotbahta ndai, i bas Matius 25 ayat 31 seh 46, ya. Adi si oge ndai, Matius 25 enda ndai, pengogenta si peduaken enda ndai, enda mekapken gambaren, ntah pe penggambaren dari penghakiman terakhir. Jadi sekalenda melala kita ngerana memang kerna, ya, akhir zaman, ya, kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Nah, pengajaren Tuhan Yesus kerna kerehen Anak Manusia, e me Mesias, Anak Dibata, Raja si Urapi. Nterem kal kalak la ngangkai kerna Kata Dibata, khususna kerna hari penghakiman. E maka iban Tuhan Yesus anding-andingen kinirajan si bakal iiani orang yang diselamatkan, e me kerna kegeluhen permakan ras asuhenna. Engkai maka e ibahan Tuhan? Gelah mesunah iakap kalak ngantusisa. Ya, gelah mesunah akap kalak ngantusisa. Maka nina ndai, i bas ayat 32b seh 33 ikataken, "Bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari, biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes." Kerina kita meteh, apai biri-biri, apai kambing. Biasana lebih mejile biri-biri asang kambing ngeri. Ya. Man ise kata enda situhuna? Apakah man orang yang berdosa, yang tidak berdosa, atau hanya untuk orang Kristen? Adi menurut kata enda, lang. Enda bersifat universal. Bersifat man kerina manusia, ya. Amin pe i jenda ndai ibabai arah anding-andingen kambing ras biri-biri. Jadi labo hanya kambing biri-biri, tapi universal. Semua manusia. Kerehenna pagi jadi hakim, lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Jelas sikatakenna ndai jenda, man kalak si benar, ayat 34b ndai ikataken, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata." E isuruhna arah kemuhen. E maka adi siterusken ndai katakenna, maka engkai maka aku patut i je, kira-kira bage penungkunen si ku kemuhen ndai. Maka kam patut i je erkiteken perbahanenndu man kalak, ntah pe man seninangku si kitikna kal, e me perbahanenndu man bangku, nina Tuhan. Melehe ia enggo berendu minem, manjang-anjang ia enggo berendu uis. Ndiganai kin e? Sebab ia merasa tidak pernah perbuat seperti itu. Ndiganai kin e? Tapi bas Tuhan lit e kerina catatenna. Lit kerina catatenna. Man kalak si arah kawes, enda iandingken man kalak jahat. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet. Ngeri kita megisa enda. Kebalikan pernyataan di atas tadi. Engkai maka bage? Engkai maka aku ku si kawes? Kai kin si kubahan? Kebaliken si ndai. Adi ndai perbahanenndu si kitikna e me man seninangku si musilna kal, manjang-anjang ia berendu uis. Enda kebalikenna. Seninangku si kitikna manjang-anjang ia la berendu uis, melehe ia la berendu man. E maka inganndu arah kawes. Laweslah kam ku bas api si la ernimpet-nimpet. Senina ras turang, penungkunen mungkin man banta. Perbahanen si mehuli, perbahanen si kitikna, yang mungkin tidak penting, dan juga sebaliknya, ras e la iinget sebagai balas jasa. Ertina kai, senina ras turang? Dampak dari iman yang hidup. Itulah yang dituntut Tuhan. Perbahanen si mehuli arah kiniteken si nggeluh. Adi nggeluh kinitekenta, pasti lit usur pemikiren i bas kita. Kai nari kuban, setiap kita bertindak, benarkah ini di hadapan Tuhan? Benarkah ini di hadapan Tuhan? Bage rusur. Itulah orang yang hidup di dalam kiniteken, di dalam iman yang hidup. Erburak-burak, rutang pusuhta, erbahan si mehuli. Senina ras turang, temanta sendah e mekapken ukumen i bas wari pendungi. Ukumen i bas wari pendungi. Kita lebe si hadir sekalenda i jenda, i bas rumah Tuhan. Rumah si enggo ijadiken jadi rumah Tuhan enda. Amin gia menurut kita secara manusia, labo denga kita puas erkiteken rumah enda langa ia berbagi bentuk gereja. Tapi walau pe rumah enda belum berbentuk gereja, adi kam senina turang kami anggota runggun kuta Tonggalenda, ersada arihndu, Kesah Si Badia enggo lit i bas rumah enda. Mesti aminken e? Ya. 75 KK kami jenda, kuta Tonggalenda. Alu tantangen ras perbeben yang sangat banyak. Pasti tangis teriluh kam nadingken kuta si enggo kam je, barangkali mulai nini-nini bulang nari enggo i je tading. Isuruh me nadingken kuta berkat ku bas ingan pengungsian enda. Tapi semuanya akan baik adi Tuhan erdahin i bas kam kerina. E maka, temanta ukumen i bas wari pendungi, tema yang sulit pada zaman ini. Engkai maka sulit? E, lit bahasa anak muda nina bagenda, "Boro-boro mikirin akhir zaman. Sekarang juga tak terpikirkan," nina. E maka adi ngerana kita kerna surga, neraka, surga man kalak si benar, neraka man kalak si jahat, anak-anak muda e megati lanai bo teralokenca. La teralokenca. Boro-boro mikirin akhir zaman, boro-boro mikirin surga. Di dunia aja sudah sengsara. Nah, kira-kira bage ia. Ya. Senina ras turang, melalui ogenta Esekiel ndai, jelas kal Tuhan tetap engkelengi bangsana. Arah ipepulungna kerina bangsana si enggo marpar merap, si enggo hancur, betul-betul hancur. Akibat berpuluh-puluh tahun ia enggo ijolimi. Bage pe arah bahan khotbahta ndai. Biri-biri si arah kemuhen, kambing si arah kawes, penungkunen gundari man banta. Kusiapai dage ateta? Pasti kerina ateta ku si kemuhen. Bage. Uga maka banci kita atan ku kemuhen e. Ula kari mimpinta ngenca ku kemuhen, tapi tindak tandukta la ncidahken sikap hidup sebagai orang yang beriman. Jelas dikataken Tuhan, "Kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Uga maka terlakoken kita hal si enda, senina ras turang? Kembali, kiniteken si geluh ndai. Iman yang hidup harus ada di dalam kita. Tiap hari harus sigumuli. Apa yang harus saya perbuat man temanku manusia, man keluargaku, man kalak si deban? Rikutken talenta si lit i bas kita. Bukan hanya materi. Ya, kami pe ku jenda enggo sulit kal kak kami. Apa yang bisa kami perbuat? Bukan materi yang dituntut Tuhan. Kai talenta i bas kita? Mungkin kita ngasup ngajar. Berekenlah ajar si mehuli. Mungkin kita mejingkat, erdahinlah kita guna nampati temanta, mereken motivasi man kalak si malas erdahin. E maka sada nari, senina ras turang, uga maka kita banci bengket ku bas si arah kemuhen ndai, selesaiken persoalan dengan diri kita sendiri. Orang yang sudah menyelesaikan persoalan dengan dirinya, imannya akan hidup. Sebab kai, adi ras langa kita selesai ras dirita, kita selalu, apapun yang kita perbuat, ada enggak keuntungannya untuk diriku? Berguna enggak untuk aku? Mampukah aku menerima ini karena aku juga punya harga diri? Jadi, orang yang sudah selesai dengan dirinya, itu yang bisa geluhken geluhna rikut iman yang hidup ntah pe kiniteken si nggeluh ndai. Ngasup ia ndahiken dahin perpulungen, ngasup ia melumbar, ngasup ia ersaksi, alu bage maka dat pagin upah si enggo ndai ijanjiken Tuhan, pasu-pasu si dat kita, e me ku kemuhen kam nina. La kita nggit ku kawes ndai me bage, alu bage maka mari senina ras turang siupayaken gelah kita banci tetap nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan, gelah kai si idam-idamken kita nggeluh ras Tuhan rasa lalap enda jadi sikerajangenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan, bage kelengna ateNdu man kami. IbereNdu man kami pilihen. Apakah kami mau dihukum sesuai ras perbuatan kami? Tapi keleng kal atendu kami, Tuhan, adi jera kami, berekenndu kap kegeluhen si rasa lalap. Sampati kal kami, Tuhan, guna ngangkai kerna katandu enda. Gelah la saja enda jadi ogen kami. La saja enda hanya jadi simbol i bas kami kalak si erkiniteken. Tapi ngasup kami nggeluhken geluh kami, Tuhan. Ngasup kami jadi saksi yang hidup sebagai kiniteken si tetap nggeluh i bas perbahanen kami, i bas tindak tanduk kami tiap wari. Tek kami, Tuhan, kata enda mpegegehi kami kerina, jenari ngasup kami nggeluhken geluh kami sentudu ras peratenndu, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus. Amin. Mari sibelasken pengakun kiniteken, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pembuatan Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, jenari kuburken, nusur ku doni penarihen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemahen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sehken persembahenta, malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda, sikataken bujur man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. O senina-seninangku, ngenget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 315. Mari ertoto kita kerna persembahenta, bage pe kari ku bas doa syafaatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, iberendu denga kesempaten man kami, lako nehken persembahen kami, tangkas kap man bandu. Maka i bas kami nehken persembahen kami enda, Tuhan, tuhu-tuhu kai si lit i bas kami, ieteh kami rehna i bas Kam nari, janari meriah ukur kami mpersembahkenca sebahagian. Pasu-pasu persembahen kami enda, Tuhan, gelah jadi tama guna man perdalanen gereja Tuhan, terlebih si tading i bas kami, gelah reh ngasupna kami ngaturken bagi si ngena atendu. Ertoto kami secara khusus, Tuhan, kerna pembangunen gereja Runggun Kuta Tonggal si genduari sangana iproses, Tuhan. Amin gia benana kin senina turang anakndu kin si enggo tading i bas ingan enda, si enggo nadingken rumah Tuhan si ndube enggo ibangun. I bas waktuna Tuhan pasti mereken si terbaik. Alu bage rikutken semangat kerina anakndu si tergabung i bas Runggun Kuta Tonggal enda. Enggo ersada arihna, Tuhan, guna mbangun rumah Tuhan si mbaru. Tuhan, hadir Kam i bas kerina perencanan, proses seh pagi dung rumah Tuhan enda. Rikutken kerina kami i japa pe kami ringan. Rutang min pusuh kami, lako ngidah pergumulen anak-anakndu i bas runggun enda, gelahna tuhu-tuhu bersukacita ia muji-muji Kam i bas rumah si banci pagi iingani Kesah Si Badia. Tek kal kami, Tuhan, la lit gegeh i bas anakndu enda kerinana, selain ngandalken gegeh kuasa si rehna i bas Kam, si banci ngkuit pusuh peraten kerina jemaat i belang-belang wilayah GBKP enda. Tek kami, Tuhan, tan Tuhan tetap engkawali anak-anakndu i jenda ras bage pe campur tangan i bas kerina proses pembangunen enda seh pagi dung enggo banci ibengket ras bage pe ipergunaken i bas gelar Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, man kerina serayan Tuhan, pertua diaken, detaser si melayani i tengah-tengah runggun enda. Melala suka duka i bas ia ngelai, terutama i bas daerah pengungsian erupsi Gunung Sinabung, Tuhan. Tapi Tuhan, pasti la kurang pe keriahen si inanami kemahen-kemahenNdu enda. Alu bage, Tuhan, bereken usur gegeh kengasupen, gelah ergiah-giah ras ersemangatna ia lalap guna ngelai Kam. Gelah idatna lalap sukacita si rehna i bas Kam nari i bas ia melayani i tengah-tengah kuta enda. Sampati anak jabuna pe, Tuhan. Gelah anak jabuna pe ngasup mereken semangat, jenari ras-ras ia ngelai guna pemuliaken gelarNdu. Bapa i Surga, kentisik nari iakhiri kami kebaktin enda. Ibengketi kami ku bas sisa kegeluhen kami i bas sisa wari si sendah. Ajari kami ndalani wari kami, Tuhan, gelah katawari paksa pe wari-wariNdu si mehuli jadi sikerajangen kami. La min kami merincuh guna ndahiken kejahaten si la ngena ateNdu. Sampati kal kami i bas kekurangen kami, Tuhan, sebab tek kal kami maka ibegiken Kam pertoton kami enda. Arah AnakNdu Yesus si tetap engkelengi ras njayam kegeluhen kami segedang-gedang geluh kami. Amin. Sibelasken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Alu penampatNdu reh ngasupna aku gejapken penemaniNdu i bas kegeluhenku, alu bage aku ngasup ndalanken pedahNdu. Enggo sibelasken perpadanta man Dibata, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 322. Ras-ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu si mbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi nang salah kami, bage ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam bas percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Senina ras turang, dalankenlah kegeluhenta i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken. Guna jadi gegehta ndalani wari-wari kegeluhenta, aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata, si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.